Hola amigos, otra vez más nos vemos en otro video más que quiero compartir con ustedes. En esta ocasión estoy ocupando una salida de corriente, una outlet para aquí, para el patio, porque siempre se ocupa a veces afuera para conectar cualquier cosa y no tengo. Entonces me di la tarea de quiero instalar una, pero para afuera ocupa una protección para humedad, para tierra, con protección de tierra. Entonces mire, compré en Home Depot. También tengo una caja, es lo que vamos a ocupar, y un tubo para sacarlo de ya tengo el lugar donde la voy a sacar. Solamente es de a ver cómo instalarla, la caja. Ok, vamos a hacerlo. Lo primero que vamos a hacer es instalar la caja. Hay que ponerle, para que quede bonito, hay que ponerle el nivel. Marcamos. Está marcado. Vamos a hacerlo con el taladro. Pegamos con el martillo. Ahí está. Vamos a hacer el otro. Vamos a medir el taquete. Ahí está. Peguémosle. Entró bien. Es hora de poner la caja. Ahora vamos a medir a ver cuánto vamos a cortar de pipa. Vamos a ver cuánto ocupamos. Aquí voy a ocupar 5.5, pero con que la vamos a dar los fittings, con 5 tenemos. 5 está bien, ¿okay? 5 pulgadas le vamos a dar. Vamos a cortar un tubo de 5 pulgadas. Vamos a ver. Ahora no vamos a cortar. Aquí está nuestro tubo que vamos a cortar. Son 5 pulgadas que le vamos a dar. Vamos a ver cómo nos queda. Aquí están las 5 pulgadas. Lo vamos a cortar con un cortatubo. Ahí está, mire. Ahí está medio. Ya quedó, miren. Quitamos el tubo de 5 pulgadas. Vamos a ver qué vamos a hacer. Bueno, vamos a poner, ya cortamos el tubo en la medida que ocupábamos de 5 pulgadas. Entonces tenemos estos, miren, estos fittings, estos adaptadores pero son acuérdense, son para afuera, son para agua, miren, son de agua, miren, son azules. Es que mira el color azul, y tienen aquí unas, miren, empaques para que no se le meta el agua. O sea, para afuera tiene que ser de esto, miren. Lo mete, lo aprieta, ¿entiende? Mire, esto a un lado, y aquí también nomás para de este lado, mover en la caja, le va a quitar esta parte y nada más la va a ensartar así, mire. Mire qué fácil, mire. Aquí lleva un empaque, mire, no hay problema que se le meta el agua. Y nada, mire. Lleva un empaque aquí de plástico. Se lo mete de este lado al otro lado, mire. Y ya, nada más hay que apretar, mire. Entró, no sé si vio, mire. Se mete y se aprieta.
Cortamos los dos lados. Ya está, ya tenemos nuestra caja, nada más de meterla ya estuvo, ya está listo. Pues vamos a otro video. Muy bien, ya tengo mi parte ya, como se dan cuenta, ya la tengo ya bien ya hecha, ya bien armada, miren. Ya nada más hay que atornillarla, la metemos aquí y luego arriba nada más la recibimos con esta cosita para arriba, para aquí, miren, y arriba ya estuvo. So, vamos a meterla, vamos a empezar a meterla. Ya hice el hoyo ahí. Ya mueve la caja, le vamos a meter ahí. Se ve. Vamos a meter. Miren amigos, ya nada más le voy a meter esa tuerquita arriba para apretarla y ya estuvo. Metemos los cables y es todo, ok. Vamos a ya preparar los cables. Ya está toda la caja armada. Mire, nada más hay que meterle el cable. El cable es bien fácil, ya nada más se lo metemos aquí, nada más hay que cortar un pedacito que me dé 1,5 pies, 18 pulgadas. Para las salidas outlets, toma corrientes, se le pone cable 12 para normal, 120. Aquí está, mire, 12 para así 120. Entonces mire, este cable lo voy a poner, aquí tengo, no sé si lo mira, le voy a poner caliente, la tierra y el neutral. Aquí tengo un pedazo, ya lo tengo cortado, entonces vamos a meter los 3 pedazos por aquí fácil. Ok amigos, ya está listo. Miren, ya le puse la tierra porque pues está un poquito más, no es de los mismos de los otros que nada más se meten, tiene que hacerlo así. Mire, la tierra pues aquí ya está, casi ya todos saben, aquí está en verde. Mire, el botón de abajo, te digo, es un GFCI, o sea, Ground Fault Current Interruptor, un interruptor a tierra para su seguridad cuando para afuera lo pide el inspector y esto. Entonces aquí está, mire, ya le pusimos la tierra, aquí está. Entonces el caliente siempre va a ser aquí dice, mira, aquí atrás, le voy a poner unos cerquitos para otro para que vean. Mire, aquí está, el caliente es dorado, amarillo. Aquí dice, mire, hot, dice hot, y el neutral es el blanco, el tornillo blanco. Aquí dice, mire, white, el blanco es neutral. Entonces este es el blanco neutral. El amarillo, dorado, color oro, es hot, es caliente, es corriente y la tierra que está al verde, igual como aquí, mire. Entonces lo vamos a conectar donde dice line, aquí mire, aquí acá lo tengo, donde dice line. De aquí abajo no lo toque, es donde dice load, así deje el sticker dice que no lo ponga, aquí póngaselo en de aquí, donde dice line. Entonces en el load no ni lo toquen, ¿no? Vamos a ponerlo, vamos a proseguir a ponerlo. Le vamos a poner mira, aquí dice también, tengo line, aquí está. Entonces el caliente va aquí, vamos a meter el caliente. Ahí entró todo. Y el neutral va de este lado, aquí. Se parece que quede bien apretadito ya. Entonces de aquí pues ya no tiene nada, ¿eh? Entonces quedamos que caliente, neutral y la tierra. Entonces le vamos a poner sus tornillos. Pues son unos pequeños.
Vamos. Está uno. Esto es lo otro. Que quede centrado, mire. Déjelo bien centrado en este hoyito. Ahorita le voy a decir por qué. Déjelo ahí en el puro. Que quede bien centrado en el hoyito de aquí abajo y en el de arriba. Le voy a decir por qué ahorita. Hasta cuando... Ahí está bien, ahí deje... Bueno, ya está metida la... Ahí está la toma corriente, la outlet con el GFCI. Entonces, como le digo, si tenía que haber centrado este tornillo con este, en este hoyito, para que los tornillos, mire, cuando usted ponga esto, a ver ahorita, lo que le decía, a mí se va a acordar. Oh, pero antes quiero enseñarles algo, mire, tiene un empaque, mire, aquí está, su empaque. Ya cuando se pone aquí, esto va primero, yo no se equivoca, porque yo a veces cuando no se había puesto estas, a veces uno piensa que va por fuera, va primero esta y después te mete esta y no le va a dar. Tiene que primero poner esta cosita, miren, le va a quedar bien fácil, porque como le digo, uno de la experiencia aprende. Entonces al principio tenía que haber hecho todo, hacía todo el trabajo lo hacía, y al último tenía que volverla a quitar para poder poner la tapa, porque no se puede de otra manera. Tienes que volver a quitar toda la olla, hay que volverla a quitar toditita. La quitas, tienes que quitar toda y volverlo a hacer, volver a poner a primero. Ya no es un gran trabajar. Mejor mire así bien, mire, siga el video y va a ver que no va a tener problemas, nada de problemas, y quedan bien bonitas, y no cuesta trabajo, usted mismo lo hace. No sé cuánto, si llama a un electricista, cuánto le hará a cobrar, no sé, ¿verdad? Depende, ¿verdad? Unos son bien careros, le van a querer cobrar hasta, mire, tiene este un pasadorcito, mire, ¿vio? Aquí se le rompe, aquí o se saca para afuera, mire, y aquí mete la clavija y ya después se lo pone atrás aquí, para cuando, mire, lo abre y mete la clavija. Bien. Qué lindo va, qué lindo, mire. La verdad que cuando yo no sabía, pero mire, no tiene que pagar nada, usted solamente hágalo usted mismo y se va a ahorrar un dinero. Mire, esta caja, vale como $9 en Home Depot, la base y esta. El cable, que cuesta casi nada, ¿va? Usted lo puede comprar por pie también si quiere, se lo venden por pie, como 50 centavos, que es el pie, como $2 de cable. Este tubito, pues yo como tengo más trabajo, se lo echo. Estos fittings son de agua, son un poco caros, ¿va? Son como $5 creo que valen. Entonces ya tiene. Lo que sí vale más caro es este outlet, la GFCI, ese sí es más caro. Entonces ya con eso ahorita lo vamos a chequear por si ya llega la corriente. Sí, cuando ya. Bueno amigos, ya lo conecté, ya lo instalé, miren, ya está bien. No sé usted cómo lo ve, cómo lo califique. Mire, tiene fittings para afuera, para agua, está bien, tiene empaques, tiene tiene su empaque, tiene su esta cosa, la outlet para afuera, para agua, un GFCI, y ahora vamos a probar si tiene electricidad. Mire, este es un aparatito para probar corriente, si tiene o no tiene. Mire, si tiene va a empezar a pitar. Mire, se pone rojo, ahí está, ya tenemos corriente. Mire, cuando se pone rojo, no sé si mira la luz y mire, si oye, no sé si se mira. A ver, vamos a quitarlo, mire, va a ver lo rojo, ya se cambia a rojo. Mire, es que ya tenemos corriente. Ahora
Déjeme guardo aquí mi esta cosa aquí. Vamos a, pues tengo este testeador para ver si lo agarra. Lo que pasa que estos a veces no agarra porque las patas no pegan con la pared de la audio, pero vamos a ver si agarra. No le vamos a meter un... No llega. Que no llegan porque tiene no llega, estos picos no llegan a los lados de la pared. Pero vamos a meter ahora, le vamos a meter un aparato, le vamos a meter un cargador de batería, a ver cómo nos funciona con este cargador. Mire, vamos a ponerlo así, no, perdón, así. Vamos a probarlo. Mire, ¿sí ve? Está listo, mire. Está viendo cómo está blinqueando. Está blinqueando, tenemos corriente. Vamos a probar la otra. Mire, mire. Bueno, ya hasta aquí. Ya. Oh, mire lo que le decía aquí, mire. Se le quita esta parte de aquí, mire. Quiere dejar su clavado, mire. Ahí está, mire, para que pase el cable. Mire. Como para luces de... A veces la gente lo ocupa para luces de Navidad para afuera. Aquí está, se ocupa esto. Ya nada más deja su clavija aquí ya. ¿Entiende? Ya tiene seguridad. Cierra esta tapita. Entonces, ya cuando no lo use, desconecta y le pone de esta cosa aquí, mire. Mire, ahí está. Bueno, amigos, he acabado con este video, esperando que les haya gustado. Si les gusta, denle su like y coméntenle y suscríbanse a mi canal. Y así seguiré haciendo más videos. Gracias. Hasta la